Ehamba nawe bezama ukuyifukula bayithe iphansi ngehlile. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba uYesu Kristu akafuni umuntu ozofika amelane naye. Hallelujah. Amen. Ufuna umuntu ozofika azithobe kuye. Amen. Hallelujah. Amen. So xa umuntu azithobela iphakasa samandla, umuntu azithobela kubani? UYesu Kristu. Ngoba iBhayibheli ithi wabakhupha eyiphutha ngesandla sakhe esithe nkqi. Hallelujah. Amen. Xa umuntu ophansi kwesandla uchaza ukuthi uphansi ukaThixo okanye phansi ukaYesu. Amen. Hallelujah. Amen. So njengoba silapha enkonzweni nje masizame ukuthini? Ukuzithoba. Hallelujah. Amen. Xa uzithoba kuYesu uzithoba kalapha emntwini. Hallelujah. Amen. Utata Abraham noma Abraham wesithi uma Abraham ngebiza umyeni wakhe. Umama uSara ngebiza tata Abraham athi inkosi yami. Hallelujah. Amen. Inkosi esiyaziyo uYesu Kristu okanye uThixo. Hallelujah. Amen. But uAbraham yena unkosikazi wakhe xa nje uAbraham ubona ntoni? Inkosi yakhe. Hallelujah. Amen. Kanti iBhayibheli ibithe indoda yoshiya umama wayo tata wayo namathele emfazini babe nyamanye. Amen. So xa uyijonga lalo leya uAbraham noSara bayalingana bayafana bangumntu oyi-one. Hallelujah. Amen. But uSara wakhetha ukuzithoba kubani? KuAbraham. Abraham. Wathi inkosi yami. Hallelujah. Amen. Wefuna ukwenza ntoni? Ukuzithoba. Hallelujah. Amen. Nangaxesha kufika ingelosi lwasara kulo nyaka uzayo ngexesha kule nyanga kulo nyaka uzayo uthi kuzobe ekwenzile noku ithi iBhayibheli wayo umama uSara emlilini wakhe wafika wahleka qha. Hallelujah. Amen. Akamsayitheli okwenzeka ntoni na. Hallelujah. Amen. Emva koko xa ubuzwa yini wathi awuThixo ondihlekisile inkosi yami. Hallelujah. Amen. Kanti fanele uthe inkosi yakhe uThixo lo beze nemessage no uThixo lo ahlala endlini. Hallelujah. Amen. Yayibasile amakhona bakhoyo kuba kuthiwa umuntu ngumzo bathi tamzo naye athi tamzo kodwa ngumfazi kanti unkosikazi uthobela umyeni wakhe. Hallelujah. Amen. Ngoba